Díomh go léir agus fáilte ar neis go dtí an dara lá do chórá Tech Féile 2021. Is mis sé Jamie O'Flanúra ón chlár TechSpace agus lominómh tá Oisín ó Kyne gur míle maith agat Oisín as 8 bheith lominómh. Gur míle Jamie. That's tú echo. Dastas eiscint cuma. Tás nóid amach Oisín Beidir faoi do coolar féin agus inis dom fút féin agus carvastit agus Beidir do cuasaí I dteachas do bunscoilíocht, manscoilíocht. Perfect, yeah. So, hi, it's Misha Oisín ó Kyne. Sás mui ómai. Huas goji manscoil I Cadhain I Coláiste de Garage Nefa. Tá ma history bíonn siad ag obair I cólach technoliacht I Cadhain last year ar fa 5 bliain nó níos mó inis. So ó na bhí mé ag banseach leis an technoliacht dun amar fad as bhí mé Jesus. So an bha so catú de cuid I suppose de cuid ama I gibrú le de hismór nó bhí dúig agus an sinna fuirtú sais an inspiráid Beidir. Yeah, kinse. Bhíos like ag obair leis riomhrí fad ón a bhí mé gábhlíonn déag de is is cuihanlum bhí mó áthair ag múna rangana ar like riomhraí I 2017 agus hasí wehí fólam conas sína idirlína a crothú ach níor hasí wehí ligan seráid nachrá is eici conas í de crothú fadas a bhí si ina gceannas ar cólach féin. So ghlach sí mis fadas bhí mé harta trí bliain déag de is hiag rangana ihe chun fólam conas sína idirlína a crothú onas gur féidir léhí fólam conas é dhéanamh agus bhí si ag ligan seráid like hasí móachchan seo conas sína a crothú so tá sé 6 óg so tá mé ag déanamh leis é ach in our era bhí sé géirí fólam conas sína idirlína a crothú I héin ach bhí sin mo céad taithí ag crothú sína idirlína agus sin haar bar sin anna himú agus is sin éon sais áte fuirt an inspráid ó de hismóí agus ar catú mór an ama ag ibrú lo ag ibrú sa cólacht lo an son ó agus tú de dhégóir. Cuile saora agus lehananta siar a scola de chuid just mó níon like just couple of cléigen an lei couple lá an aine seachtainna rud ag mar sin ach bhís hosí mé ag churas teach ag líonú amach like firmana agus ag scríb like rudí isteach like Stephen Idirlína agus couple of bliain níos déanaí thuí mé go dtí an Coláiste chun an riomhóileacht asáidear agus taréis sin bhíos ag scríb cód omlán don cólacht agus inis cuaig bliain as an Coláiste inis tá mé fós ag scríb cód. Arrós, anna bhá sin. So chuig tú amón stadéir riomhóileacht agus an taréis sin deise áilt bheith gibrú le de hismóirí. Cén cláiste drastal tú ar? Data mé ar cláiste ollscoil Baile Lia. Arrós, anna bhá. Agus cahamar cúpla bliain na céile an son na cláiste ollscoil Baile Lia agus bhí mar buinteach le teach na Gaeilge chumá agus an Gaeilge chur chun Kyne. An me fan an kind of léirúáin a thuirt ar na deisina a bhí a gut agus tú ag gláisteáil scoil Baile Lia ó thaobh an Gaeilge déir ar dús agus fiú na deisina bhí ann agus tú I món riomhóileacht a stadéir sa chláiste chumá. Kinse. So Marsaldich Darilyn fannacht I Teag Gaeilge ECD be Orison Air Campus in ará Reinstalti an in ará mar goléir Glauchas Gaeilge agus ag chur achtarí as Gaeilge ar fáil a gcóir na daltaí sa Coláiste. Bé sin mo céadúir ag labhairt Gaeilge go rialta ón bhíos bunscoil lá an Gaelach
so bhí sin deis ionach dom mo chuid béalga fiabhsa agus a chumad. Bhí an túfas like deisina ar fáil leis an ghaeilge agus leis an technoliacht thuaimar chomhfada leis an alban ar thuras chun like bualadh lena coláistí ina rá scéimena cosúilna leis an ceann I bailile clia ach seachas ag leis an gálaigh agus ó thaobh an technoliacht bhíos ag obair clúg an Cadhain Gaeilge Entrepreneurial Innovation Academy last year bhí lonathe UCD agus thug sin deisdom fólam conas crothú kinda cólacht agus chun sprágu bhí sé like lonathe sin chun sprág daoine chun rudí a crothú leis an technoliacht bhí ag múnú cuasaí saora I design thinking is a lehéid. It was kinse deisínta chun fólam like níos mó ná cad a fólam tú like I rihan lá sa rangana bíon tugan an scéim cóna agus Innovation Academy deis agat rudí de friúla rudí so bhí sin kinse like ionta Har bar Oisín agus tá sé anna múl a bheith smaoinmh siarnis agus na deisina a bhí going chun an Gaeilge na Corcaigh Kyne ní bháin le cuasaí díreach an teangaide ach cuasaí cultúraide agus an ceol agus an rudí bhí mar ná imachtaí agrú agus cinnte the aon maclín atá ag fécintear seo is deisiúnta ché mar rán ag tusa cuasa bríomholaíocht ach fós an Gaeilge úsáid laistigh de chuid saoil sa chláiste comá. Oisín beidir go mága míad raig agus an fécintear tríis an chláiste chuig tú amán post le Accenture agus chuna sa tháinig an deis sin sús tríis riomholaíocht bhíanamh sa chláiste agus an meáin ann beidir léirúáin ar nó rála beidir miclín atá ag fécintear seo chuna sa haon tú amán deisiáilt ibrú a cólacht tar éis cuasa riomholaíocht bhíanamh. Kinse for mé an deis internship a dhéanamh fad bhí mé rééis críú an tríú blin in Accenture I deisínta go bhí an mar bhí siad á crothú Innovation Center in an Innovation Academy an seo agus bhí sin ionta simúil mar bhí an feiscint le conas a thosnaíonn rudí mar seo sa chláiste ach inis bhíos ag obair I cólacht ina bhfuil 400,000 duine ag obair in Accenture agus fiú lastricte sin bhí siad ag géirí like fiabhsachar ar like an tech a bhí acu agus bhí siad ag bonú cólachtaí nua lastrich and like cólacht mór so bhí sin ionta simúil dom so caught mé an saoir ag obair an sin and then tháinig mé arás nuair bhí mé críochnathe mar céim agus an príomh an céad post a bhí agam lastrich Accenture ná ag stúrú riomhairí don stát don córas airgeadas so bhí sin ionta himúil beidir 22 bliain d'aois agus I gceannas ar 5,000 riomhairí agus ag casú ar siúil agus as na cuile rud agus cuile rud gunnar mris fá like Ross nó PAYE bhíos a bhra agus deilá leis so furas an túfás fólam agus taithí ag obair an sin agus ag feiscint like cé chum mór is gur féidir le na rudí seo
airig agus bhí sé inta simúil chun trí leháin seas, I guess. Arás, no sin anna bhá. Sin agus anna himúil, I suppose, gur é sin an céad posta fuirtú taréis an cuasa ríomholaíocht dhéanamh sa chláiste. Agus an son bog tú raig agus bhí tú gibrú mar inaltóir bogarí agus raibh sé sin ar tháinig sé sin asan ar chuirtú isteachar taréis an postel ar bhí tú tháinig deis suas. So ó gábhfuil sa seachtaí go raibh bhí inta sima agam sa rud nua ar bheanam le blockleabhra ó blockchain. Bhí mé ag fólam faoi ní raibh in taithí agam an i mo chóirsa nó aonrad tá sé fós inta nua ach bhíos agam grabh mé géirí obair an, so thosaigh mé ag dul ar post an ní raibh seans agam I mo cólacht féin ach fuair mé post I cólacht ar bheanam consensus ag obair mar inaltóir bogarí an bhí sin inta simúil mar ní amháin bhí mé ag crothú Stephen Idrina, bhí mé ag crothú cliam money pipes arthú ná ag scríomh cód chun airgid a bogu ó áit go háit thar an blockchain an blockleabhra an teidil atá ar I láthair na huaire nó an targad is díláirithe. So is rud omlán nua atá I gceist agus massam las tiide 20 bliain bé mór cuid den airgid atá ag bogad timpeall na háite ar líne bé sé ag obair ar an airgid is díláirithe seo. Sin anna himúil. Agus I suppose sin an rud faoi ná go bhfuil go raibh deis a go ibrú I rud éigean nach raibh déanta go sa chláiste agus tháinig an deis sin as a bheith buinte le cólacht éigean nó go raibh sú gibrú lo. So I suppose the aon maclín atá ag fécinir seo a nocht is rud é go bhfuil cuasaí ó thaobh ríomholaíochta ag bogad có topic sin agus go mbeidh rud éigean atásúil san ollscoil faoi láthair go bhfuil sé cóidir friúil ó cadtar I mbun sna agrictíana méid sibh ag ibrú lo agus aon den atá simachá dul am cuasaí ríomholaíocht agus códú agus a cuasaí mar inaltóir bogarí mar dúirtú agus tusaigh deara na Stephen Idirlína is Féile go bhfuil sé ag bogad có topic beidir go mbeidh tá post na nua a mbeidh ag teacht amach nach bhfuil ann faoi láthair. Ach an son Oisín fáinnig tú do cólacht féin Kyne software agus sin rud olmhór. So an féidir leat sa beidir léireáin a thuirtún ar conas a tháinig sé sin agus carvas a tháinig an smaoinemh agus I suppose fair played it as up the cólacht féin a bhanú comá. Cura míle cinse, well thosaigh mé bhí an mí arm bhí ar an cólacht mé ligean séir ag tús an pandemic bhí arú ahrú bun go bór chur ar an cólacht, so níl am robórtha faoi sin ach an sin bhíos ag smaoinemh an rachach ag lurg post nua nó Cadhain agus beartaí mé bhí tá beirt me hisismathirí bíonn siad sin ag stúrú cólacht I hain, so hasaigh trí leháin seas, so bunaigh mé cólacht hain I mí meitheamh 2020 so níos lú ná bliain ó hin ach thosaigh mé ag crothú cód agus Stephen Idirlína chun cur le chéile chun airí cur ar an airgid is díláirithe seo ar an blockleabhra. Bíam ag obair a gcóir roinnt cólachtaí móra sna Stáit Aontaithe faoi láthair tá roinnt den ríomhre go bhfuil crutha agam ag
socrú couple milliún euro je agad atá ag rithir an bloch leire ag tiile bheaganín interest. So tá sé inta simúl bheith ag gceannas má cólachtainn agus ag kinda smína sús céir atá ag teacht. Yeah, tá riscanna ag windleis cinnte ach I suppose an raibh tú bortha agus tú ag tosnú amach de cólach féin agus tú agus bhí taithí agat a bheith ag gibrú san réimse sin obair ach an raibh tú bortha ag an am céine Cinse bhíos bortha níl sé éis gur curbe cólachta chur faoi bhun dóla mé an túfas faoi an próséis amháin ach bhífiú é I mthúram tám onanta sásta tar éis ag feiscin conas an eibríon an taobh sin cólach nach wacha mé mar inaltóir fanam just díirithe ar an cód amháin ach inis bíam bóra faoi na cuntaisí is an dlí is cuile rud chun in rá. So tám sásta faoi an méid gur fólam mé faoi agus bhuiine meán taithnamh as an obair a chum isteach tá sé dom hain fiú im lína tá sé inta Jackar cumad ag obair agus cumad muíach ach nuair atá thora de chuid ebre de chain tá sé cinnte nó agus I suppose explain bhar an tú an méid obair a chuann tú isteach gioig tú an de thora amach éile cinnte agus an tú ag chuann na blochanna le chéile céim mar céim. Oisín, I suppose an bhfuilíon cóirla got do daltaí man scoile agus iad ag ggéirigh dul imón cuasaí ríomhólaíocht ó I suppose an inspráid a fuair tú ó dóthis móirí nó an taithí a fuair tú laistigh don cuasaí man scoilíocht agus an chláiste. An rud a deartha ná antá sim agat sa ríomhólaíocht molan é nábí rómhórtha faoi ag fóla mé sacláiste nó cén cuasa ina dhéanaan tú chun cuideas mó mar dúir mar níos luithe bíonn tú ag fóla mé i de am séir bíonn tú ag crothú rudaí de chain agus fólíonn tú mórcuid de conas an ríomhólaíocht dhéanamh i de am séir cumála sin máil hin peocradéigen go bhfuil sim agat anit tá an spás ionta mór déad tú sé ag deara Stephen Idirlín má taíonn an alíonn leat is féidir le sé taobh amháin má taíonn ihreacha leat is féidir le chain an analís nó data analytics máil hin léomh chuteach ar an airgid tí láirthe is spás nua é agus maithíam go mé an túfas airgid ag dulasteach go dtí na cóiriseí nua seo th Jeff a bliain is í seo Bitcoin, Ethereum na cryptocurrencies eile tá sé aonanta simúl ag feiscin rudaí nua ag fás thar timpairt ach deartha tá ríomhólaíocht ionta leathan tá an túfas lasteach an níl sé mar an ggéine go aon duine agus just smuoine faoi tá casú léir tá an túfas rudaí go buintí tú tanmhas más míle. Cinnte, nó sin anna cóirla a sin agus ceapan féinnig comá tána deisina gur féidir leatsáilt as réimse leathan do ríomhólaíocht có oscailte. Beidir go bhfuil
sima go te rud a bháin agus beidir go raibh fáisteach ann agus go nosglíonn sin na dóirse go dtí cuasaí eile comá. Agus mar luath mar níos luath ó thaobh an ríomholaíochta chuigtas go dtí ollscoil Blá Clia agus le linn do chudama ann bhí do buinte leis an Gaeilge comá. So sin an bhfuilíon moltaí agat I suppose cuasaí Gaeilge de agus na deisna atá ann comá sna micléin amachchan sa nós na Kyne formar nor bhí mar in ollscoil Blá Clia. Well, yeah, cinse chur Jane bhraithí aglar scéimeanna cónaithe má go háirithe má méar boga as an baile chun dá ar an chláiste. Ach fiú seachas sin molhin cinse fáil fan banseach leis an Gaeilge ar an ollscoil tá an túfas le déanamh las tiid an Gaeilge agus níl sé ábhar amháin tuig an tosaigh sin tá an túfas gur féidir leat déanamh cuilead gur féidir déanamh as Féile an cuid is mó is féidir déanamh as Gaeilge comá fearn peile mar na Gaeilge do mar tá tú sa Baile Clia sinnig sús nó an conra nó cibarad tá níl an Gaeilge ábhar amháin a ddeartha bin an príomhrud. Cinnte, no. Sin ará sin gur míle maith agat. Suppose chumí deir leis an son ach gur míle maith agat Oisín ó Kyne ó stúrthóir de Kyne software agus míle buchas a rís sin. De gach aoine atá ag féchant seo ben mí tarnáis an mórach le roint aoine eile agus go dtí sin gur míle maith agaibh agus slán tamad. Slán sin gur míle. Gur míle, Jamie. Slán.